من الجزائر البيضاء مشتركات من مختلف الأعمار ومن مختلف ولايات الجزائر des accros du shopping يجوا يشاركوا في ميس شوبينغ باش تختار كل وحدة فيهم لا توني اللي تليق بها واللي لازم تكون في الموضوع لو تيم اللي تحاسبهم المختصة في الموضة والمكياج ياسمين تقترح تحدي للمشاركات ان شوبينج بمبلغ محدد قيمته 20,000 دينار في ساعتين فقط باش تختار لو لوك بارفي وتكون في لو تيم تاع عددنا لهذا الأسبوع. ألبسة وأحذية وأكسسوارات وكذلك التسريحة والمكياج لازم يكون في لو تيم لتخيروا ياسمين. المشاركات جالسات في الشوروم وكل وحدة تنتقد أختها حتى يوصل دورها. وياسمين مباشرة من مكتبها النقد راح يكون بالتدقيق وكل وحدة تدي حقها. فوالا عرفتها ياسمين ديريكت في الغوز مانيفيك. 20,000 دينار في الجيب، عندك ساعتين في يدك باش تكوني لاوتور دو تيم اللي خيرته لكم ياسمين. لازم تكوني خفيفة ستيلي باش بوركوا با تكوني هي نوتر ميس شوبينغ دو لا سيمين. دونك ميس شوبينغ تاع السمانة هي مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في ميس شوبينغ. وي اليوم سي لا غروند فينال دو لا سمان. ياسمين اليوم راح تقول لنا شكون هي نوتر ميس شوبينغ دو لا سمان. اتر ستيلي برونشي افيك اون بيس برودي. ناريمان هي اللي كانت نوتر بروميير كانديدات، دارت لو بون شوا، خيرت دو تري بيل بيس والبنات عطاو لها دي نوت بلوز او موان ملاح. Notre deuxième candidate, Kahina, ما كانش عندها الزهر. Elle a fait le mauvais choix وخرجت complètement على لو تيم. ياسمين دبرست والبنات عطاو لها دي نوت طايحين الارض. فريال notre troisième candidate بداتها بيان، ضيعت شويه وقت مي ما خرجتش من لو تيم، بصح لي بياس اللي خيرتهم ما كانوش في المستوى. منال notre dernière candidate كانت في المستوى، ما ضيعتش الوقت وما خرجتش من لو تيم، مي واحد صباط دارها بها البنات ما عجبهمش الحال، سورتو ياسمين. سونسمين واش مكتوب في الفيس تاعي؟ اون انجلي مكتوب باسي كاسي. شو الفيس تاعي انا مكتوب مارغريتو جاليتو يا. واش رايكم في الفيس تاع البنات؟ J'aime bien la veste. Je préfère le كان شويه كاش couleur فيها هكذا parce que Yasmine en fait تحب les couleurs. La veste ou le pantalon. C'est une veste courte en sky avec des boutons d'if le dos تاعها. Le savon, حاجة simple. Artisans Beats. سبع نقاط من عند كاهنة قلب خفيف مينيون شبيكي توسكي بتي مينيون هذا قلب نقهنقهي. كيف 7 نقاط من عند فريال. 7 نقاط من عند منال.
semaine, j'ai donné 6. La veste en cuir le perfecto brodé le dos, je l'ai trouvé très jolie ou très tendance en ce moment. Donc, bon point. Le haut, il est simple, déjà bien. Le pantalon tannique, bon, c'est un jean tannique brut, simple. La petite basket style argenté tannique, je l'ai trouvé très sympa. Mais j'ai trouvé que la tenue au complet, ناقصة accessoire, déjà ما كانش عندها sac. En plus, أنا لو كانت عندي هذيك la veste وكان لبستها complètement différemment ما لبستهاش jean. Donc درتها quand même le thème branché avec une pièce brodée. Coucou, et voilà, c'est parti pour mes shopping. J'espère que ça vous plaira. À tout à l'heure. بسم الله الرحمن الرحيم. خلعتني وش بيها؟ على حسب هذه الدخله كاينه تخرج لنا بخرجه واعره. J'ai choisi le gilet selon le thème تاعي اللي هو branché avec une pièce broderie. En plus de ça, il présentait beaucoup plus la culture kabyle. يا ليكيب انا مبوجيه نتلاقاو في الحلقه تاع غدوه. السلام عليكم. ياسمين. Voilà, c'est bon. كاينة غرقت كوفي صاير. اللي معروفين بلا برودري هذه اكزاكت سواء في لي روب في الجبه تاع قبايل ولا في لي كوفر تاع بكري. عندها بروبليم مع لي كولور. علاش اسكو تحب تميلونجي كاع لي كولور ولا فهمت؟ كاينه عندها بروبليم في كولور سي با علاش تخلط بزاف مي ما تخرجش العفسه بزاف طاب. اللي بزاف شباب. Artisans Beats. اوه 4 نقاط من عند فريال. لا نوت الرايبة كاع ملي تخلقت من الشوبينغ. 7 نقاط من عند منال. 5 نقاط من عند ناريمان. كاينة عطيت لها la note de 3. La tenue تاعها ما كانش كامل cohérente ou elle était pas stylée ou elle était pas branchée. فيها بزاف خلطة, trop de styles différents, le gilet style ou la chemise autre chose, le pantalon. Bref, il y avait des pièces sympas mais ما عرفتش كامل كيفاش تلصقهم وكيفاش دير une tenue branchée. Donc malheureusement درتها ماشي في الثème ou voilà, où j'ai trouvé que c'était vraiment pas bien du tout la tenue. دي فلور هنايا ويلي سهل النار. لا توني شابة درتها مليحة. خيرت لي بال بيس. لا توني enfin la pièce principale فيها la broderie شابة. J'adore cette tenue. Elle est parfaite. J'espère ما تلبسهاش في الفينال باسكو بزاف شابة. Ce que j'ai pas aimé, c'est la veste rouge. مليحة la veste. Rouge avec des petites broderies les manches. Bon, la forme en fait.
ست نقاط من عند منال. اوه 4 نقاط. ما سكرتها. 7 نقاط من عند كاهنة. فريال عطيت لها 4. لو بولون اللي داتو ماشي كامل خرج عليها، بزاف قصير وبزاف مزير وفوالا لي با توندونس ما خرجش عليها كامل. لو بونطالون اللي داتو كيف لا برودري اللي فيه لا بيس اللي داتها برودي باغي لي با توندونس لي با برونشي، لي برودري اللي من تحت ما عجبونيش. La petite bottine par contre جاتها شابه، elle est jolie. Mais malheureusement la tenue complète, même le sac et tout, même avec le sac, mais la tenue complète malheureusement elle n'était pas branchée donc درتها hors thème. La tenue عجبتني. Bon, je pense que c'est le thème exact parce que فيها les couleurs, فيها tout ce qui est imprimé, un peu voilà. Le pull عجبني parce que bon, il est simple, نقدروا نديروا فيه les accessoires. En plus, il a un petit détail هنايا عجبني, c'est un petit nœud. Première tenue pour Manal. ياسمين البنات واش رايكم؟ Alors bon, le haut هذا il est simple, il est joli, جاها bien. Par contre ما عجبنيش l'accessoire مع la ceinture, مع لاقاش. C'est pas cohérent, c'est deux styles différents, ما يجوش كيف كيف. Mais la ceinture à café, les petites broderies, c'est sympa, c'est une bonne idée. C'est une pièce brodée, dakhla fi thème, donc c'est une bonne idée. J'ai bien aimé le t-shirt avec le collier. J'ai eu aussi la ceinture. Ce qui m'a attiré. لا توني عجبتني. عجبتني ليدي تاع السبتة اللي جايه اون برودري. Manal, la tenue elle est parfaite. Mais وين راهي لا برودري ما نشوف فيها. زومي مليح نريمان. لا برودري راهي دايرتها في لا سانتور. سبع نقاط من عند نريمان. 6 نقاط من عند فريال. وعلاه 8 نقاط من عند كاهنة. لا نوت الوعرة كاع جات من عند كاهنة. Manal عطيت لها 7. Le haut تاعها rouge, je l'ai trouvé très joli et très tendance, عجبني كيفاش في يديه. Le rouge راهو super tendance في هاد الشتا, donc c'est la couleur تاع هاد la saison. Le jean جاها bien. La petite bottine, je l'ai trouvé تانيك très sympa. La forme تاع les bottines, c'est celle qui est tendance ou à la mode في هاد الشتا تانيت. Bon, elle avait des petits détails, donc les petits clous, ça rajoute. Ou درت لها تانيك une petite ceinture avec un petit rappel. Donc la tenue, franchement, elle était bien pensée. Ou la pièce forte de sa tenue, il y a le chapeau qui était brodé. Tanik, j'ai trouvé très tendance et très à la mode. Donc la tenue taha complète, elle était cohérente. Ou dakhla le thème, donc bien sûr, درتها le thème.
مساء الخير البنات صافا الحمد لله الوغ كيفاش دوزتوا سمعنا تاع شوبينغ بريسيون مي بون صافا لو تيم كيفاش صافا لقيتوا لو شوا شويه كاين هاي بيان دوك نبدا وحده بوحده نعطيكم ملاحظاتي على الشوبينغ تاعكم باسكو تبعتوه شفت كامل واش شريتو واش قصتو واش سيتو دونك نبدا بك نريمان الوغ نريمان لا فيست تاعك توب j'aime bien elle est tendance elle est sympa les broderies من اللور franchement elle est très très sympa وداخله في لو تيم شابه وجاتك بيان لو او بوف normal genre il est très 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 simple mais bon il douze le jean Jack Chebab il est bien Jack Chebab Jack bien ou la petite basket Hadia comme ça argentée franchement Tanik je la trouve très sympa elle est très jolie après le tout déjà sac on a sac تخرجيها كم تحطي بورتفاي تليفون مفاتح بون باسكو هكذا شغل ناقصه كاش حاجه شغل ميم سي بيس بار بيس لو بونطالون جاك شباب لا شوسور جاتك شبال مي ماشي غير الساك ميم سي جو تروف كو خصك كوميم ساك مي بصح هذا هو اللعب il faudrait كاع لو ميم بودجي faut تلقاو لا توني شغل سي سا il faut تخيري ميم حاجه عجباتك اذا جاتك غاليه تدي واحده اخرى انت اللي عارفه انت ديري مي بون راكي بيان وراكي داخل لو تيم برونشي افيك اون بيس برودي ندوز لك هنا صافا كاينه كيفاش الشوبينغ تاعك احكي لي الوغ انا كاينه واش شفت في الشوبينغ تاعك قصتي دي بيس تري سامبا وحدهم هكذا يافي دي بيس شابين على مود اي تو مي كيفاش اسامبليتيهم بور فير لا توني هربت لك شويه دونك الوغ شوفي نبدا لا توني تاعك لو جيلي سي فري كي لي برودي مي ماشي هادو هما لي برودري اللي راهم توندونس ان سو مومون en fait c'est des broderies اللي بالك يجوزو un autre style un peu plus hippie هكا بالصيف سي با هادو هما لي زامبريمي اللي راهم توندونس في هاد الشتاء وهاد الخريف دونك ابري بون جيم بيان لا كولور مي فوالا ماشي هادو هما لي زامبريمي اللي كنت نحوس عليهم انا لو بونطالون il est joli le pantalon جاك بيان تاي اوت هكا il est sympa مي ابري مع هاد لا شوميز مع هاد لو جيلي خلطه شويه شغل يا با ان ستيل ما تبعتيش ان ستيل بريسي وكملتيه من فوق لتحت شغل لو جيلي ستيل جاي فوالا ايبي ومن بعد لا شوميز كلاسيك ومن بعد لو بونطالون فوالا ان بو كاجوال كوم سا تاي اوت خفيف هكا دونك جو تروف كو ما عرفتيش فريمون تلصقي بيان لا توني تاعك لا شوسور تانيك وحدها لي سامبا مي باغي مع هاد مع كلش صافا با كاين خلل في التلصيق دونك ديزولي مي ما درتكش في لو تيم برونشي افيك اون بيس برودي ندوز لك في ريال شفت كاين يافي دي تروك صافا شفت بلي يافي دي تروك كوميم سامبا بون نبدا باللو او الوغ لو او انا بور موا ما عرفتيش تخيري الاو باسكو قصير بزاف ومزير بزاف و ما جاش عليك par exemple moi j'aurais préféré تدي un haut déjà plus large plus ample كيما لي oversize اللي راهم très à la mode en ce moment شغل يجوا عراض شويه هكا و j'aurais vu un col V اللي كنتي باسكو هكا كتباني شغل مصيره وقصير بزاف j'aurais préféré qu'il soit plus long وطلعي له شويه هكا ولا en fait il est trop serré et trop court هذه هي il aurait fallu qu'il soit plus ample وطويل عليه لازم كان طويل عليه وعريض عليه لو بونطالون هو il est joli mais كيف لامبريمي اللي فيه il est pas tendance il est pas à la mode il est pas bof شغل جاك شباب كحل باسكو قصتي واحد اخر بلو افون كيف ما عجبنيش دونك هذا جاك خير سي تو في لا تاي مي il est pas tendance لا بوتين شابه جاتك شابه لي جولي elle est sympa mais voilà la tenue complète هكا ما جاتنيش tendance في لو تيم
tendance avec une broderie. Donc, Friel, ما درتكش في le thème tendance avec une pièce brodée parce que la pièce brodée تاعك اللي خيرتيها elle est pas tendance. وكاين خلل في التنسيق تاني. Voilà. En tout cas, merci. ندوز لك منال. واش راكي منال صافا؟ كيفاش جا الشوبينغ تاعك؟ Ça va, un peu fatigant, مع الوقت, budget, mais ça va, j'ai essayé de faire mon mieux. Ok. Est-ce que c'est ton style هذا اللي تلبسيه هكا؟ Est-ce que tu pourrais تلبسيه برا ولا لا؟ Oui. Alors, on a le look tag. Le haut, j'aime beaucoup. Alors, il faut savoir que le haut super tendance Fadjta. C'est la couleur un peu prisée Fadjta. Donc, le haut, je l'aime bien. Il est sympa. J'aime bien les manches. En plus, le teint tag. Donc, le haut, top. Le jean, brut, basique, bien. Les bottines, j'aime bien aussi. J'aime beaucoup. La forme, la bottine tag, elle est très tendance en ce moment. Donc les petits clous, ça rajoute. Mais bon, c'est la forme tannée qui est très tendance en ce moment. Voilà, une ceinture un peu qui rappelle les petits clous. Donc ça va, c'est mignon. Ou la pièce fortac, il y a le chapeau, que je trouve tannée très joli, Jack Shbab. Fait les petites broderies, là, je trouve ça très sympa. Donc en gros, voilà, le thème branché avec une pièce brodée. Donc, nous allons vous dire que je suis shopping de la semaine. Donc, Thomas, désolé, vous êtes hors thème. Mais merci d'être venu. L'abto quand même, jusqu'au bout. Et merci beaucoup. Donc, 3 2, Thomas. من هي Miss Shopping تاع السمانة. Donc, Miss Shopping تاع السمانة هي شكون هي notre Miss Shopping de la semaine? Manel. مبروك Manel. Voilà, félicitations Miss Shopping. Alors, واش راكي حديري le prix تاعك تاع Miss Shopping? Peut-être des vêtements, peut-être. Shopping. En tout cas, bravo, voilà, qui est tendance, qui est branchée avec une pièce brodée. Le sac, il est très mignon aussi. Donc voilà, c'est une tenue complète avec le sac, la chaussure, la ceinture, l'accessoire. Bravo. Miss Shopping تاع هاد السمانة راهي خلصت. جيسبر تكون عجبتكم وتكونوا تعلمتوا شوية فايس. أنا ما بقى لي غير نعطيكم رونديفو السمانة الجاية بتم جديد وبنات جدد. باي باي. كيما شاك فان سومان دوكا الحق الوقت اللي نعطيكم فيه لي كونساي ديالي بارابور لو تيم اللي شفناه هاد السمانه واللي هو ستيلي افيك اون بيس فيها دو لا برودري. لا برودري راهي لا غراند توندونس اذا ما نقولوش لوبسيسيون مود تاع هاد لي ديرني موا. بدات من الصيف للخريف ومام في الشتاء. امبوسيبل ما تلاقيتوش بها، رانا نشوفوا فيها بارتو. Que ça soit في les grandes pièces ou les accessoires, في les petites marques ou les pièces de grands créateurs, المهم une pièce فيها de la broderie, c'est un must-have à avoir ces derniers temps. Les broderies les راهم très tendance en ce moment, هما les broderies fleuries. Et oui, الورد. Les fleurs c'est beau, c'est féminin et ça donne un look très romantique. شفنا تانيك des broderies فيهم des oiseaux, des papillons colorés. هاد لا برودري رانا نشوفوا فيها بزاف مع لو دينيم، معناها مع لو جين، que ça soit des pantalons jean ولا تانيت des veston jean. كيما لا veston jean اللي داتها في ريال باغ اكزومبل، مالوغوزمون ما عرفتش كيفاش تلبسها. il aurait fallu décaler تلبس لها un pantalon noir un peu plus large ولا تلبس لها une robe ولا une jupe. واذا حبيت تلبسها avec un jean il aurait fallu que le jean soit d'une autre tonalité pour que ça soit un peu plus élégant. La broderie هذه شفناها تانيك في les chemisiers. Que ça soit des chemisiers blancs ou là des chemisiers bleus ou là des chemisiers à rayures, c'est très joli. Donc هاد les chemisiers باش تجوكم شابين تقدروا تلبسوهم avec un jean, mais تانيك تقدروا ديروهم un peu plus original وكان تلبسوهم avec des pantalons noirs, classiques, carrés, taille haute, des jupes. برك إذا لبستوا un chemisier brodé, il vaut mieux تخيروا le bas يكون uni, simple, d'une seule couleur. Les broderies راهم très tendance تانيت مع le cuir. Les vestes en cuir, les jupes en cuir. Mais derrière une pièce en cuir brodée, il faudrait que le reste de la tenue تاني يكون simple et sobre. باش تقعد غير هذيك la pièce هي la pièce maîtresse تاع la tenue تاعك. اللي راهي très tendance تانيك c'est la broderie au pied. Et oui, les bottines, les sandales, les escarpins, حتى les baskets دوكا elles sont brodées et c'est très joli. Sinon إذا حبيتوا تتبعوا la tendance صح par petites touches, يقعدوا لكم les accessoires. كيما les sacs. إذا تزيدي un petit sac brodé avec une tenue très simple, ça va rajouter quand même une touche très tendance. Sinon عندكم تانيك les chapeaux, les bérets, les casquettes.
Voilà, en tout cas, la broderie, c'est vraiment pour tout le monde. إذا كان عندك un look décontracté ou un look plus sérieux ou plus classique, تلقاي une petite pièce brodée اللي تخرج عليك. ودوكا نخليكم quelques inspirations en photo. Une petite sélection de photos فيها des tenues avec des pièces brodées. Comme ça, يجيكم quelques idées. ياسمين نورمالمون دوكا تقولي لنا وشنو هو لو تيم تاع الاسبوع القادم. Le thème تاع هاد السمان هو branché avec deux imprimés. عندكم زوج سوايع وزوج ملايين باش تكونوا au top بدوز imprimés. راكم سمعتوا نتلاقاو الاسبوع القادم نوفيل كانديدات نوفو تيم وغير وحده فيهم راح تكون نوتر ميس شوبينغ. تبقوا على خير بون ويكاند تشاو اريفيديرتشي.